Seorang bapak di Aceh mengirim surat ke anaknya yang dipenjara Nusa Kambangan karena terlibat gerakan Aceh Merdeka. Isi suratnya begini, Hasan, bapakmu ini sudah tua, sekarang sedang musim tanam jagung, dan kamu dipenjara pula. Siapa yang bantu bapak mencangkul kebun ini? Seminggu kemudian si anak membalas surat bapaknya. Demi Allah bapak, jangan cangkul kebun itu, saya ada tanam senjata di sana, kata si anak dalam surat itu. Rupanya surat itu disensor pihak penjara. Esok harinya, setelah si bapak terima surat, datang satu batalion tentara. Tanpa banyak bicara, tentara segera ke kebun si bapak dan seharian sibuk mencangkul tanah di kebun itu. Setelah tentara pergi, si bapak kembali kirim surat ke anaknya. Hasan, setelah bapak terima suratmu, datang satu batalion tentara mencari senjata di kebun kita, namun tanpa hasil. Apa yang harus bapak lakukan sekarang? Si anak pun kembali membalas surat tersebut. Sekarang bapak mulai tanam jagung saja, kan sudah dicangkul sama tentara.